Malawi Today. The DC mwana woopsa kwambiri amene sindimabisa chilungamo, ndimangonena chilungamo chimene chimakhalira, ndipo Amalawi mumayenera mudzidziwa china chilichonse mopanda kuchibisa, chifukwa ine sindimapsatira, ndimangoyima pa chilungamopo, kungoyendapo straight, ndipo simuzamva ndikubisa china chilichonse. Motero kuti lero Amalawi ndifuna ndikuziwiseni mamawa uno kunena kuti bungwe la PAC lili ndi msonkhano ku Mount Soche umene umatchedwa kuti Inclusive Stakeholders Meeting, ndipo gulu lanu la Malawi First layitanidwa kumeneku. Kumeneku kumakhala anthu osiyanasiyana, mabungwe, zipani, ndipo bungwe limodzi layitanidwa kumeneko ndi la Malawi First, kumene amakakambirana anthu zokhuza dziko lino. Ndipo ndafuna ndikusimikizireni Amalawi kuti ine ndikupita kumeneko ngati mmodzi mwa oyitanidwa ndi bungwe la PAC kuyimirira Malawi First, kukayimirira inu Amalawi. Ndikusimikizireni kuti ndikapita kumeneko sindikagawako masiwiti, sindikalankhulako zofuna za ine, koma ndikalankhulako zinthu zimene zikakukhuzeni inu Amalawi, zokukhuzani inu Amalawi kuti dziko lino liyende bwino. Nkhani zathu za lero kwambiri ndi zokhuza corruption, kuba mmene anthu akubera muno m'Malawi, ndipo tikhuza madera ngati ku NEEF, komanso ku Malawi Army, komanso kuma local government, kuma assemblies, kumene kukubedwa ndalama zambiri. Komanso tiyenda malo osiyanasiyana kukulongosolerani zimene zikuchitika muno m'Malawi. Koma tisanafike kumeneko, ndafuna ndichenjeze inu a opposition kunena kuti ngati simusamala muzandikumbukira, ndipo muyisunge date lero. Lero ndafuna ndikuchenjezeni molunjika kunena kuti inu a opposition zukani sopano, makamaka muyang'ane kalendala imene yatuluka ku Malawi Electoral Commission imene ikupereka mndandanda wa ma events. Koma zinazo ndilibe nazo ntchito, koma ine ndikungofuna ndikutengereni kuchokera pa 16 September kuzafika siku limene azauluse ma results a president komanso ama MP ndi ma councillors. Pamenepo inuyo a opposition mutengepo, mukhalepo mwa serious kwambiri, chifukwa pakuoneka kuti pali zachinyengo. Inu masankho kwina kulikonse pa dziko lonse lapansi amati akangosiriza kuwerenga, akangosiriza kuvota, amayambiratu kuwerenga pompo kwina kulikonse. Andikayekaye kuno ku Malawi, siku limene la pa 16 September anthu azasiriza kuvota 4 o'clock, koma mukayiyang'ana kalendalayo akunena kuti siku limeneli la pa 16 ndi lovota, pa 17 ati kuyamba kuwerenga, pakana pa 24 kuzalengeza president. Kuchokera pamene popo pa 17 po kuzafika pa 30 azalengeza ati za ma MP, komanso kuchokera pa 17 kuzafika pa 1 October azalengeza za makhansala. Izi ndilibe nazo ntchito zinazi, koma tikufuna inuyo a opposition muyang'ane kwambiri, maso anu, chidwi chanu chikhale pa nkhani imeneyi yowerenga ma results kapena mavoti kuchokera pa 17. Ndikufuna funso likhale lonena kuti kodi kuchokera pa 16 4 o'clock kuzafika pa 17 kuti azayambe kuwerenga azapanga chani pakati apa? Ndi pamene tumuti muzaberedwe inu, ndi pamene tuzazikulu ziti zizachitike. Iyi ndi plan imodzi imene akonza a MEC kuti nthawi imeneyi azatha kusinthanisa, azizatha kuchita transfer zimene akonza. Musamale kwambiri inu a opposition. Vuto tili ndi opposition yofoka imene imangoziwa kulankhula koma ili du, sikufuna kupanga china chilichonse. Izizi ndi zina mwa izo zimene maujene ma anthu anu akapita ku ma meeting ngati amenewo asamangovomereza zina zilizonse. Chifukwa ngati awa afika polemba kalendala imeneyi, ndiye kuti anakuyitanani ku meeting, inuyo mwavomereza. Umenewo ndi uchisiru. Ziko limene limene lili, simungalolerenso kuti anthu apite akavote 4 o'clock, asiye pa 16, kenako mukagone, mubwere muzayamba kuwerenga pa 17. Ndiye uchisiru umene tikunenawo. Nkhani zathu zazikuluzikulu lero ni nkhani zokuba. Ndipo Amalawi, ndikufuna ndikuwuzeni, kunja kuno kukubedwa koopsa. Tiyamba ndi bungwe lija limatchedwa la NEEF, limene laba ndalama zochuluka kwambiri kuchokera nthawi imene analikhazikisa kuzafika lero. Ndipo ngati kuli anthu amene alemera modabwisa, ndi ogwira ntchito ku NEEF komanso a Malawi Congress Party ndi aziyanawo ndi azibale awo amene amasapota MCP. Koma nkhani ya lero, tigona kwambiri pa nkhani imene yachitika. A NEEF akuyitanisa njinga za moto, akufuna agule njinga za moto zokwanira 150. Ndipo ndafuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti njinga imodzi ikukwana 21 miliyoni. Mumvesese, si 2 million 100 etuya. Njinga imodzi akuyitchaja, achajidwa 21 miliyoni. Ndipo ineyo sinnazionepo pa dziko lino lapansi. Tikamakuwuzani kuti, abale anga, kunja kuno anthu awa akufuna azitipusisa. Ndipo ngati kuli anthu amene akuba ndalama, ndi amboma. Kuteroko zimene iyi contract imene iyi yapita ku makampani awiri, kampani ina yotchedwa Luthando, inayo ya Mwenye. Koma mukayang'ana anthu amunati muasatire bwinobwino, chachiziwikire anthu amene wawa ndi andale. Inu, zoona mmene Malawi wakhwitimira, mmene zinthu zilili, zoona a NEEF angakagule njinga imodzi 21 miliyoni, oti kumene kuko ndalama zonse zimene ziti ziwonongedwe ndi pafupifupi 5 biliyoni imene iti iwonongedwe ku njinga zimenezi 150? Kuwononga 5 biliyoni kugula njinga imodzi kumayigula 21 miliyoni. Zikanakhala zimenezo, ndiye kuti anthu kunja kuno ali ndi kabanza. Njinga zomwezi zikweza anthu, zikwera anthu zakabanzazi mu Lilongwemu, mu Mzuzu, mu Blantyremu, mu Zomba, zomwezi zaMangochi, Mulanje, izi zikupha anthuzi za njinga za motozi, akuyigula imodzi 21 miliyoni. Ndi pamene mungaziweni kuti dziko la Malawi ndi dziko lotembereredwa kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ndi mchitidwenso okuba umene ukuchitika ku polisi ndi ku army. Ndipo inu, tikati tikuba, si ndalama zokhazokha tuyayi. Tikati kuba kapena zachinyengo, sikupasana ndalama kapena ma contract, komanso nkhani ya recruitment komanso ma promotions. Ine ndamva chisoni kwambiri kuwaona anthu ena amene ndi ophunzira kwambiri ku Malawi Police, ndi ophunzira kwambiri ku Malawi Army, amene wawa ma promotion achitika wasanapangidwe promote. Amene apangidwa promoted ndi ana ang'ono ang'ono. Kuwaona anthu amene ali ndi madigiri ku army ku Salima, ku army ku Monkey Bay, ku army ku Lilongwe, ku army ku Mzuzu, ku army ku Zomba, anthu ophunzira bwino amene agwiranso ntchito with experience zaka zaka, koma ayi ndithu, osawachita promote, kukachita promote anthu aku Central Region okhaokha. Ndizomvetsa chisoni. Andi makamaka uyuyuyu wamkulu wa army amene alipoyi, munthu ameneyi akuzuza anthu. Ndipo sindikudziwa kuti kodi asiriza term yachibwinobwino, chifukwa army akuoneka kuti ndi okwiya, koma mwina samafuna kulankhula. Sikutinso tini andiuza tiye, koma umati ukamakumana nawo ndikumayang'ana nkhope zawo, zikuoneka kuti army ang'onoang'onoa, ngakhale ophunzira kwambiri, ndi okwiya kwambiri ndi mtsogoleri wawo, chifukwa alibe welfare ya iwo kuti azipanga zinthu zowakomera army mmene ankamvera kukoma army nthawi ija ya Nundwe. Andi ineyo ndimakumbukira nthawi ina anthu ankanenapo kunena kuti a Nundwe ndi munthu wokondera, angopanga anthu akumpoto. There was a time ine ndili ku parliament, I went through because ndinali mu committee ya komiti ya parliament ya security. Ndinaonapo ine, I went through mayina amene a Nundwe anawachita promote Kunalibe kuwakumpoto, inali all round. Anthu onse mazigawo zonse anayawachita promote. Koma izizi zamanyaka zalero, zindifuna ndikuwuzeni Amalawi, munthu uyuyu waonjeza kwambiri. Ndikatitu ngati kuli anthu amene akuvutika mobwereza bwereza ndi army komanso apolisi. Kayekaye mayi wathu uyu Yolamu. Ii, abale, waona apolisi amene aseva olo olonyota tu, olonyota olo imozi ayi. Kayekaye akangomva kuti amene ni Mulanje ndi Thyolo, kapena iye wachokera ku Southern Region, kapena iye ayi, kungokumva, kungomva zina lokhalo looneka ngati Kalindo, Kalindo, kapena lomatchula kuti ma ra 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 ra, ochokera uku, amene owonde kuti ndi agalu, sangachitidwe promoted. Anthu akuzunzika koopsa ku army, ku army ndi ku polisi kuli mazunzo koopsa. Anthu amene akupasidwa zinthu, ma promotion, amene akupasidwa ma salary apamwamba ndi anthu aku Central Region. Izizi ndi nkhani zina zomvetsa chisoni zimenenso zili mu gulu la corruption. Kuwayang'ana anthu amene amachedwa kuti ma security attache, akutumiza anthu okuti alibe experience ina iliyonse, alibe china chilichonse, maphunziro. Angomutenga munthu wokuti olo ku sukulu olo sanapiteko, ndikumanena kuti amene akhale ati attache. Zomvetsa chisoni kwambiri kuti ku army, mwina inu kuti abale anga simmadziwa, ine ndati ndakhalako ku parliament, I know what I'm talking about. Ku army kuli anthu amene agwira ntchito so dedicated kwa zaka zambiri, komanso ophunzira. And even olo ku prison kumene, ku prison kuli anthu amene ali ophunzira, ali ndi ma degree. Ku army kuli anthu ama degree a experience, koma amene ma promotion samapasidwa. Makamakaso uku ku prison ndiye kuli agalu enieni, agalu. Nkuyiyang'ana uniform yawoyo, iyo kha chimapangika ndi chani sindikudziwa. And ndizomvetsa chisoni kunena kuti dziko la Malawi lalolera kunena kuti muno Malawi nkhani ya corruption komanso nkhani yosankhana mitundu, nkhani yopanga zinthu zachinyengo ikhale ngati order of the day. So ndikuwalirirabe amene wangakhale mmani mmanga, muzindimanga, koma inebe sindingalephere kumakulilirani, kumakulankhulirani inu apolisi, chifukwa paja makape inunso pena pache simmafuna kumapanga ija imachedwa ma demonstrations, chifukwa ngati army akati azipanga ma demo, apolisi akati azipanga ma demo, wina wache ndikukayika ngati angafike koko 16 September lako, ndikukayika kwambiri. So nkhani ndionena kuti ku NEEF kuli kuba kopsa. Njinga imodzi 26 million, 21 million, I mean, ku NEEF kumene koko. Komanso ku army kuli mchitidwe wonyasa kwambiri umene asilikali akuzunzika, ngakhale ku polisi, ngakhale ku prison. Nkhani yathu yosiriza lero, tikupita ku ma local government. Local government kuso kukufunika kuonedwe bwino, chifukwa kumeneko ndiye kuli kuba. Ma contractors akuzunzika, akulephera kulandira ndalama zawo chifukwa cha mchitidwe umene okuba, mchitidwe wokuba umene ndalama zingobedwa, ngakhale m'makhansulomu, ngakhale kuti kulephera kuti m'ma town council kuti takonzani misewu, misewu imene takhala tikukuwuzani kuti misewu iyi izi ikupha anthu. Lero ngozi zikuchitika zingati? Ngati msewu wa Salimawu, chapakhatu apo paphedwa ndithu mzimayi wa ku prison ndi ngozi chifukwa cha pothole. Nakhala ndikukuwuzani inu akuluakulu, takonzani misewu yanuyi, konzani misewu yanuyi, koma timatengedwa paja ngati a drama. Timatchuka kuti ife ntchito yathu ndiyovina basi, anthu ama drama. Olo titakhala kuti tili pa serious, koma ntchito yathu ndi ya drama, tingowonkana tivina m'misewu. Congratulations Damson Chirewani wa Kumulanje Central, amene walowa tsopano ngati phungu wa DPP kumeneko. Chilungamo ndi chilungamo, golidi ndi golidi, olo mutamukwirira motani amakhala golidi. Tithokoze panel ya akuluakulu a DPP amene anakakhalira nkhani imeneyi ku region ndikupeza chilungamo chake nchonena kuti anawina ndi Damson Chirewani. Zinazo zinali zobera, zinazo zikangochitidwa promoted njolinga kuti anthu azilandira ndalama. Izi zomalandira ndalama izizizi zomafuna kukondera candidate. candidate, muona madera ambiri simuzawina. Ndipo ine ndimamva chisoni kwambiri kunena kuti kuli ma MP ena amene zimene zinawachitikiraponso mbuyomu, chilungamo chidawasowa. Anthu omwe omwewo alinso pasogolo kumachita promote mediocrity. Tiyeni chipani chathu tichikonde bwinobwino. Inu kaya ndinu a DPP, mukonde chipani chanu, kaya ndinu a UDF, mukonze chipani chanu kuchikonda, kaya ndi a Ford, chifukwa muzakalephera kusogoloko zizakuchitani affect inu, osakhalanso ife. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.